Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, akompaña husi Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, fó pose ba kargu xefia na'in 20. Serimónia tomada de pose ne'e rasik realiza iha Gabinete Ministériu Turizmu no Ambiente Farol, Dili, kinta-feira loraik loron 14 fulan Marsu ne'e. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hato'o parabéns ba empoizadu sira ne'ebé sai hanesan ema boot iha Ministériu Turizmu, ho ida-idak nia kapasidade, responsabilidade no esperiénsia. Ha'u lori Ministériu tomak nia naran, hato'o parabéns ba ita-boot sira ne'ebé mak foin daudaun simu ona knaar, hanesan la'ós estrutura foun de'it, maibé hanesan ema boot. Hanesan ema boot iha be Ministériu Turizmu. Ba ida-idak nia kapasidade, responsabilidade, ho esperiénsia. Hotu-hotu servisu ne'e tuir kapasidade ida-idak nian, tuir mós ha'u fiar katak sira hotu-hotu sei servisu di'ak. Servisu ne'e profisionalizmu, ida-idak kumpre ninia tugas, la iha ida mak mai dehan husi ne'ebé, ne'ebé mós la hatene. Servisu, ita hotu-hotu servidór ba públiku, servi ba rai, ho povu ne'e, jadi karik hanesan importante, katak iha ekipa di'ak ida, tuir funsaun públika nian regulamentu, lei ne'ebé mak sei regula ona, ita hotu sei. Labele sai husi lei, importante katak ema mai ho fuan ne'e, servi ba rai ne'e ho povu. Enkuantu Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus afirma, responsabilidade ne'ebé Ministériu fó pose ba sira ne'e hanesan responsabilidade Estadu nian, ho nune'e sira tenke hala'o ho didi'ak, legalidade no profisionál. Iha ami-nia mandatu, ami hahú ho tomada de pose ba sira ne'ebé mak iha nomeasaun instituisaun. Objetivu prinsipál husi tomada de pose ida-ne'e para atu bele, primeiru, ita haree dehan katak kada ema hotu-hotu ne'ebé mak asume kargu, maski ho durasaun fulan 6, tinan 1, et cetera. Maibé sira tenke iha duni nosaun responsabilidade. Sira tenke rekoñese katak responsabilidade ne'ebé maka Ministériu fó ba sira ne'e responsabilidade Estadu. I tanba ne'e maka sira tenke hala'o ho didi'ak, i hala'o ho lealdade tomak, hala'o ho profisionalidade, i hala'o ho sira-nia profisaun rasik. Tanba ne'e maka ohin ami dehan katak, ho hahú ho juramentu ida ohin, primeiru, ya, ita jura ba Maromak, ita jura mós ba ita-nia rai. Para ita halo ita-nia servisu hotu-hotu, ita halo ho transparente, ita halo ho lealdade, i ita halo mós ho Nune'e mós empoizadu Inspetór Jerál ba Jogus foun, Aníbal Carvalho Martins promete, ba oin nia sei servisu hamutuk hodi kombate atividade jogus sira ne'ebé durante ne'e públiku kestiona. Servisu ne'ebé mak hala'o ba oin, i servisu balu ha'u sei kontinua. Servisu ne'ebé mak inspetór sira halo. Maibé ha'u labele sees hosi dekretu-lei númeru 6, 2016 nian, ne'ebé mak sai hanesan matadalan ba Inspesaun Jerál Jogus atu hala'o servisu. I servisu seluk ne'ebé maka ha'u bele atu halo ba oin, ita-boot sira akompaña hela katak ohin loron, iha Dili laran, públiku kestiona, parlamentu kestiona kona-ba atividade jogus ne'ebé mak ohin loron harame iha Dili laran. Ha'u hanoin, antes ha'u atu hala'o ida-ne'e mós, iha parte balu, instituisaun balu hala'o tiha ona, imi akompaña. I kuandu ohin ami tomada de pose ne'e, ha'u sei hamutuk iha liña de koordenasaun didi'ak ho sira, mezmu ida-idak la'o tuir ninia lei, maibé ami sei servisu hamutuk oinsá atu bele kombate tiha atividade jogus sira ne'ebé mak ohin loron públiku. Prioridade ne'ebé mak ha'u hetan ida mak ne'e, primeiru ita atu kontrola másimu, ita atu sei kria atividade jogu ida ne'ebé maka dignu i modernu, hodi nune'e atu bele responde ba públiku nia hakarak. Ita sei labele hamosu tan jogu sira ne'ebé mak akontese hanesan ohin loron ita-boot sira haree, iha cidade laran, la'ós Dili laran de'it, maibé iha territóriu Timor-Leste tomak katak ohin loron atividade jogu ida naran bola kuli ne'e domina tiha fali. Iha mós planu prioridade ne'ebé nia sei halo mak kontrola másimu no sei kria atividade jogu ida ne'ebé dignu no modernu, nune'e bele responde ba públiku nia hakarak, hodi evita mosu tan atividade jogu ilegál sira iha rai-laran. Portantu, totál empozadu na'in 20 ne'ebé simu pose ne'e kompostu husi mane 15 no feto na'in lima. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.